Uj kutitawanpis qankunawan wawqeykichis Ángel Laime. Kay kuti wakichiyninchejpeqa qallarisunchej yachakuyta Gálatas nisqa qhelqamanta. Chejllaymanta chejllay risunchej. Ajinamanta t'ukurisunchej, unancharisunchej Diospa simi nisqanpi. Kay cartataqa apóstol Pablo qhelqarqa Galacia cheqapi tiyakoj hermanokunaman. Kay cartaqa willan Galacia hermanos ukhuman yaykuykusqankuta circuncisionmanta yachachejkuna. Jaqay llajtapi hermanos ukhupi ashkha karqanku mana judío kajkunamanta. Chayrayku chay yachachejkunaqa yachachisharqanku cristiano kayta munaspaqa circuncidachikunapuni kasqanmanta, mana chayrí waj ima leypi imachus karqa chaykunata kasuna kasqanmanta. Apóstol Pablotajrí mana ajinachu kasqanta yachachin. Payqa nin, Señor Jesucristopi creespalla salvasqa kayta atin runaqa. Kunantaj qhawarisunchej imaynatachus kay qhelqasqa t'aqakuyta atin chaymanta. Kay libroqa t'aqasqa kayta atin kay jinamanta. Ñawpaj kaj t'aqa, uj kaj chijllayninmanta jisq'on kaj chijllayninkama kayqa kashan cartaj qallariynin. Ñawpaj kaj t'aqa, chunka chijllayninmanta iskay kaj t'aqa 11 chijllayninkama kashan kaypeqa Pabloj kawsayninmanta willasqan. Chanta kinsa kaj t'aqa, tawa kaj t'aqakama. Kaypeqa apóstol Pablo sut'ita willan Señor Jesucristollapi creespa runaqa salvasqa kayta atisqanmanta. Phishqa kaj t'aqa, uj kaj chijlayninmanta sojta kaj t'aqa, chunka chijlayninkama kaypeqa willan Cristopi creejkuna Moisespa leyninmanta kacharichisqa kasqankumanta. Chanta sojta kaj t'aqa, 11 chijlayninmanta 18 chijlayninkama kayqa kashan cartaj tukukuynin. Kunantaj ñawirisunchej chijlaymanta chijlay qallarispa. Nin kaypi, Noqa Pabloqa apóstol kani, mana runaspa churasqanchu, nitaj paykunaj kachasqanchu. Mana chayqa Jesucristoj churasqan kani Dios tatapa, Dios tatajpatawan pichus Cristota wañusqas ukhumanta kawsarichimorqa chaypata. Kaypi tumpata sut'incharispa. Noqa Pabloqa nin apóstol Pablo man apóstol kani nin mana runaspa churasqanchu nitaj paykunaj kachasqanchu. Apóstol Pabloqa kaypi willakushan pichus pay kasqanmanta. Pay karqa apóstol. Pero kaypi sut'inchan mana runaspa churasqanchu nitaj paykunaj kachasqanchu. Ichapis entiendesunman Antioquía nisqa iglesiamantaqa kacharqanku Pablota Bernabetawan. Chaywanpis mana chayqa runaspa kachasqallanchu karqa, mana chayqa Espíritu Santopuni chay iglesiapi kajkunata nerqa kachanankuta. Chaypi sut'ita rikusunman mana paykunaj runakunaj kachasqanchu kasqanta, mana chayqa Diospa kachasqanpuni kasqanta. Maypachachus qhawarinchej Jaqay jisq'on t'aqa Hechos nisqa qhelqapi apóstol Pabloqa Señor Jesucristowan tinkukun. Chaypi t'ukurejtinchejqa mana runachu payta tijrarqa kawsayninta, mana chayqa Señor Jesucristopuni. Chayrayku Señor Jesucristopuni apóstol Pablotaqa ajllakorqa yachachisqan kananpaj, kamachin kananpaj, apóstol kananpaj nisunman waj parlaypeqa. Kaypi sut'inchan, mana runaspa churasqanchu nitaj paykunaj kachasqanchu. Mana chayqa nin Señor Jesucristoj churasqan kani. Dios tatajpatawan pichus Cristota wañusqas ukhumanta kawsarichimorqa chaypata. Kaypiqa sut'ita nishan mana runasllamantachu jamusqanta. Apóstol Pabloqa mana chayqa Señor Jesucristomanta chanta Diospuni payta ajllakusqa apóstol kananpaj. Kaypi nillantaj iskay kaj cheqayninpi. Noqaqa jinallataj noqawan kajkuna tukuynin hermanospis Galaciapi kaj iglesiasman napaykamuyku. Kaypeqa apóstol Pablo paykunawan achkha kasharqanku hermanos chaykuna ima napaykushanku Galaciapi kaj creyente runakunaman. Kinsa kaj chejlayninpi kay jinata nin. Qankunapaj kachun Diospa qhasilla k'acha yanapaynin, sonqo tiyakuytaj Dios Tatanchejmanta, Señor Jesucristomantawan. Kaypi napaykushan apóstol Pablo paykunawan kajkuna ima. Chantá nin, Qankunapaj kachun Diospa qhasilla k'acha khuyakuynin, k'acha yanapaynin, sonqo tiyakuytaj Dios Tatanchejmanta. Ichapis wakin kutispi sumajta napaykunarikusunman Diospa wawasnin icharí, wakin kutispi mana uj ladota uj ladota qhawanakuspallaña manaña makitapis jaywanarikunchejchu wakin kutispi. Kay tiempoqa waj jinataj kashan. Chaywanpis arí noqanchis k'achamanta kawsakuspa napaykunarikusunman ichapis kaypi apóstol Pablo imaynatachus ruwashan chay kikinta. Kaypi ñawirillasunchejtaj tawa kaj chejlayninta. Paymin juchasninchejrayku wañuchisqa kananpaj jaywaykukorqa, kay sajra p'unchaykunamanta kacharichinawanchejpaj. Kayta tumpata unancharisunchej. Paymin juchasninchejrayku wañuchisqa kananpaj jaywaykukorqa. Pitaj jaywaykukorqa juchasninchejrayku wañuchisqa kananpaj? Tumpata sut'incharinanchejpajqa ñawirinanchej kashan kinsa kaj chejllayninta. Kaypi nin, Qankunapaj kachun Diospa qhasilla k'acha yanapaynin, sonqo tiyakuytaj Dios Tatanchejmanta, Señor Jesucristomantawan. Señor Jesucristomantawan chaypi tumpata t'ukurinaykita munayman. Chay Señor Jesucristomin juchasninchejrayku wañuchisqa kananpaj jaywaykukorqa, kay sajra p'unchaykunamanta kacharichinawanchejpaj. Imapaj pay wañuchisqa kananpaj jaywaykukorqa? Kaypi nin, sajra p'unchaykunamanta kacharichinawanchejpaj. Chanta nillantaj, Dios Tatanchejpa munayninman jina. Señor Jesucristo paypuni jaywaykukorqa chaypis, sajra p'unchaykunamanta kacharichinawanchejpaj chaypis, chayqa Diospa munayninpuni karqa, mana runaj munayninchu, nitaj Cristo Jesuspa munaynillanchu, manachayqa Diospa munayninpuni ajina karqa. Jesucristo nejta runaqa juchamanta kacharichisqa kanan. Phishqa kaj chejllayninpi kay jinata nin. Payqa jatunchasqa kachun wiñaypa wiñaynintinpaj ajina kachun. Kaypiqa nishawanchej pichus chay Dios Señor Jesucristonejta kacharichiwarqanchej juchamanta. Payqa jatunchasqa kachun wiñaypaj wiñaynintinpaj ajina kachun. May chhikas noqanchejmanta Diosta jatunchananchej tiyan. May chhikas noqanchejmanta Diosta yupaychananchej tiyan. Imarayku? Imaraykuchus Churin Jesucristota kachamorqa. Chaypuni munaynin karqa juchamanta kacharichinawanchej sapa ujta noqanchejta, Señor Jesucristo nejta. Mayk'ajtaj noqanchej sut'ita kayta jap'inchej sonqonchejpi? Maypachachus Diospa wawanña kanchej chaypachaqa Diosta jatunchananchej tiyan, imaraykuchus paypa munayninpuni karqa juchamanta kacharichinawanchej Churin Jesucristo nejta. Pikunachus manaraj Diospa wawanchu kankichej chaykunari? Chaykunaqa Señor, Señor Jesucristota sonqoykichejpi jap'ikunaykichej tiyan. Pikunachus Diospa wawasninña kanchej chaykunari willamunanchej tiyan kay Jesucristomanta. Pichus runakunata juchankumanta kacharichin kacharichiyta atin paymanta, Señor Jesucristomanta willananchej tiyan tukuy runakunaman y tukuy runakunata jatunchanankupaj wiñaypaj wiñaynintinpaj Dios Tatanchejta. Ajinaqa kaykama tumpata unancharinchej, tumpata t'ukurinchej, tumpata kutikiparisunchej. Apóstol Pabloqa willakun pichus pay kasqanta. Payqa karqa Señor Jesucristo ajllakusqanpuni. Chay Señor Jesucristotaj paypuni jaywakorqa juchamanta kacharichinawanchejpaj. Chaytaj mana paypa munayninchu karqa, nitaj apóstol Pabloj munayninchu, mana chayqa Diospa munayninpuni karqa. Y chay Diostaj jatunchasqa kanan tiyan wiñaypaj wiñaynintinpaj. Waj kutikama, wawqey panay, uj kuti Tinkukuyninchejpi astawanraj yacharikusunchej sichus Diospa munaynin ajina kashan chaypachaqa.